xian in lum bang i nong sung nghe lung tup tui bang tung xian min to pum khat suak si na lo nga qua ma in khen cây he xuống man pha sang in nam man pha zo kham lệ ngun te sang in na de hoài zo he ya ding nang nang nga ding ke sia nong pia hie sum lệ pai lim lệ vang nei lệ lam chỉ lệ sa tung tham hoi na te hang hi lo ni gel in na in lung tang pan phul khia sian gom ki in na hi yam ngei lo kip den in na hi hen tul ngei lo a khum sem in na hi hen sian mang lung dam na tul le zwa te lung dam na hi hen